Maya payabak po. Mitipon tamo kaniting Biyernes ning 15 Domingo ning karaniwan na panahon. Kadwa ng aldo na ng parangal kan Santiago Mayor. Mumuna ng aldo na ng parangal kare San Joaquin at Santa Ana. Ing manimuna king kay katamong kapag masusyan, among Arnie F. Serrano. Ilagyan ng impang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutamang Jesucristo, ing lugodan ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. Keka antemurin. Maya payabak po. Payabak po among. Timi kakapatad, baka tabebe tayong matampang nga pag masusyan ting Banal Eucharistia, sisyan na Panginoon, pagkalungkutan din kasalanan tamo, anyaran pa'y lulus na kapatawaran ng apong Ginoo. Ginong Yesus, dinatang ka, ban pakikasundo mo kami, king metong at metong, at king ipa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Yesus, pakayapan mo ing sugat ng pamikasala at pamisagsagan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Yesus, mamilatan ka para kaya kami king ipa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. In Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala na katamo ngan sana, king biye, alangangga. Amen. Manalangin tamo. O yung paming mayupaya, Diyos ning pakalulu, baligdan mo keng mip mong ganaka, king kekeng kasakitan. Dinan mo keng kapaynawan, king kekeng pupusanan. At pasiknangan mo yung kaya kaming kasalpantayanan, ban parati keng ating tiwala at kapanaligan, king pamaningat mo bilang kaya kaming ipa. Iti aduan mi, kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. Kanita mo ring panahon na ito, masakit yo iaring Ezekiel at digso niyang mete. Delawa ng propeta Isayas ay anak ng Amos at nga na Keya. Sasabihan na kay kaning Ginoo, king ayusan mo no ing sabla, uling enakaman may paldan. Isadya mo na ing sarili mo king kamatayan. Minarapya Ezekiel king pader at menalangin niya, nga na, O Ginoo, emo sana kakalingwan, king siwan da ka, mitmong katapatan, at kalawsan na lub, king parati kong magkapilit daptan itong, burimong parapat kanako, at menangis yang kapait-paitan. Inutos na kanita ning Ginoo kang Isayas, king magbalik ya kang Ezekiel, at sabyana kaya ing antikaniti. Ako ing Ginoo, ing Diyos na ning pipumpunan mong David. Dimdam ko ing panalangin mo, at ikit ko ing luwa mong tinulo. Paintulutan da kapang miye, kilub na ning 15 banwa. Iligtas da ka at itang syudad ning Jerusalem, king ari na ning Assyria. Isundo ko ing pamagluwalo ko kanitang syudad. Sinabi ng Isayas, king era,
Ere, ere king patapal ning dildak abungang igerya, ingkeyang tigsa at mipaldan niya. Kanito, kitang naning ari, nanong katunayan ing aibye mo king ako malyari ko pang milub, king templo ning Gino. Nga nang may kibat Isayas, di na nakang tanda ning Gino, ban patutuan, ing tuparana ing pangako na, ing instrumentong panyukad oras, ape pagawa na, ning aring ahas. Paurungan ning balitang ning Gino, ing anino na, at magbalik yang apulong balitang ing anino na ning panyukad oras. Amano ning Gino, Salamat din, Diyos. linigtas mo ing biyeko o Gino, eko mate. Liligtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Bala ko lungob na ako king kayarian daring mete, at ena ko mibawi, lipat ning tsuko pa king kalibutnan ning biye. Liligtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Bala ko ketang yatong panuknangan daring mabye, eko ne malyaring akit pa ing Gino, o ing nino pa mang taong mabibye. Liligtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. May patlod ing kakumbye at miyangganan, may ngariya ing toldang bigbagda, antiing imalan, aginabak da lekoreng, pipanibalan. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Gino, miyeko para keka, at bukod mong keka, ulwan mo ko at pabustan mong miyeko. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Ingamano ning Ginoo, mabiyaya at darapat, balo ng panuyatan pati na ing lihim ng pagnasan at isipan ning tao. Ing Ginoo mantabi kay kayo, Eka antimorin, pamamasa king may pabalita agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Misan aldoning Sabat, maglakad Jesus, busal ning asikan trigo. Meranop na rin kayang alagad, inyamig mula lang menakdot tinalagi trigo at sakarat gigutan. Inyang ikit dayti ring pareseo, ngara kang Esos. Alben mo yung daraptan, daring kaya kang alagad. Yan, babawal ning kekatang batas, king aldoning Sabat. Nga nang may kibatesos, paywari abasa, ang depata ng David. Inyang ya, ang ponding kaya bena, meranop la. Linubya king bale ning Diyos. At siya, ang ponding kaya bena. Mengan laking tinape, amidawon king Diyos. Labag king batas, ing mangan king tinape ita. Uling bukod mong ding saserdoti, ilang ating kapaintulutan mangan kaniti. Ay mo naman wariya basa, king batas ng Moises, king neng aldoning Sabat, ding saserdoti king templo, tutupad king kautusan tungkol king Sabat. Makanyan man, analang pakibatan. Ngini, sasabihin ko kaya kayo, at suketi ing meto nga lalong marangal kaysa aking templo. Nung tunay yung aintindihan, ing kalamnan dareting amano,
pakalulu, ing buriko, aliwa ing ayin sakripisyo, at ila sana inatulan di nga lang kasalanan. Huling ingal doning sabat, at yu kinglalan ng upaya, ning anak, ning tao. Ning mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Yan kay ka, O Kristo. Gandang morning. Ano na po ba yung pinaka masamang balitang tinanggap nyo sa buhay nyo? Pinakagrabing balitang tinanggap nyo. No? Alam nyo po, mayroon akong brother priest, ang kaibigan na pare. Kwento niya, follow-up, check-up niya sa doktor. Sabi raw ng doktor, Among, kung po pala mutyan, Tagalog pala na, Among, hindi ko na pagagandahin pa yung aking sasabihin. Diretso na lang kita, Among, meron kang kanser. No. Yung pong brother priest daw, nung narinig yung meron siyang cancer, para sa binusan ng tubig. No. At di makagalaw. Kasi cancer eh. No. Later on po, yung brother priest kong yon, yung kaibigan, namatay din dun sa cancer. No. Ano nga bang masamang balita na sasabihin sa atin? No? Lala kung kundi yung ganun na balita, yung parang malapit ka na doon sa hukay. Ano nga bang magiging reaksyon natin? Pero yan po ang laman ng ating first reading. Si Prophet Isaiah, hinarapan si King Ezekiah, sinabi niya, ayusin mo na yung pag-aari mo, yung pag-aari mo, dahil mamamatay ka na. Mamamatay ka na. Kaya ito yung reaction ni King Ezekiah. Hindi niya alam kung anong pakiramdam niya sa harapan nitong propeta. At right there and there, ang naging reaction po ni Ezekiah, hindi yung nakipag-bargain kay Isaias. Wala bang ibang propeta? Ikaw lang bang propeta? Baka iba yung sasabihin sa akin ng ibang propeta. Ikaw, nakataning na ako sa iyo. Baka may iba pang propeta na hindi magsasabi ng ganyan. Kaya hindi kagad naisip ni Ezekiah na mag-meeting, magpulong, tawagin ang kanyang mga namumuno niya, mga leaders niya. Hindi. Kundi, mayan po sa kwento, hagad, right there and then, humarap si Ezekiah sa pader at taus-pusong nanalangin na, Panginoon, huwag mo sanang kalimutan itong iyong lingkod na pinaglingkuran kang buong katapatan at taus-puso. At sa aking pagpupumilit na gawin ang kalooban mo at yung nararapat para sa iyo. At nanangis, umiyak ng kung ilang drum ng luha si Ezekiah. And Ezekiah, nung nangyari ito, he was just around 38, 39 years old. Wala pa siyang anak. Batang hari actually naging hari siya at the age of 25. So ilang years na siyang hari noon? 14 years na siyang hari. At ganun-ganun na lang, mamamatay na lang siya. Wala pa siyang anak. Pero anong nangyari dito sa istoryang ito? Naawa ang Panginoong Diyos. Napigil ni Ezekiah ang dapat sana ikamatay na para sa kanya. Pero nakita ng Panginoon Diyos ang taus-pusong panalangin ni Ezekiah. At pinagkalooban pa siya ng bonus.
ng additional. Ilang taon? Kung kayo po, ilang taon ang hingin nyo pa sa inyo? Siguro kahit 1 year lang po, kahit 2 years, 3 years. Binigyan po si Hezekiah ng another 15 years. Nagkaanak siya, na si Manase. Siyang naging later on, tagapagmana sa kapangyarihan. Pero Hezekiah was just 12 years old nung palitan niya ang kanyang daddy dahil namatay si Hezekiah. No, so just imagine 15 years. So after 3 years ng 39, doon pa lang nagkaanak si Hezekiah. Pero ang kagandahan po rito, eto no, hindi tinitingnan ng Diyos ang mga accomplishments natin. Hindi man yung anumang mga nagawa nating kakaiba. Okay? Success sa buhay. No? Kundi ang gusto niyang handog natin sa Kanya, itong taus-pusong, ang puso nating nataos na inihandog, inialis natin sa Kanya, tulad ng ginawa ni Hezekiah. Actually, sa bagay, dito po sa gospel natin na ilang beses natin narinig ang Panginoon sinasabi niya, hindi yung sinusunog na alay ang aking kagustuhan, kundi yung isang pusong maawain. Yung pusong maawain. Kung ang Panginoon Diyos ganun siya sa atin, maawain, mapaglunos, may puso, ito rin ang inaasa niya sa atin. Itong a humble and contrite heart. Kaya ano po bang maganda nating bangunin dito? Nakita natin kay Hezekiah, ay pinakamagandang maialay natin sa Panginoon, ito ang ating kalooban, ang ating puso, ang ating pusong taus at bukal na inihandog at inialay natin sa Kanya. Kaya yan po yung ating pagnilayan. Naway mapigil natin ang Panginoon sa anumang nakaumang plano na niya. Pero dahil sa ating taus-pusong pagdarasal at taus-pusong paghandog ng ating sarili, mai-postpone pa natin yan. No? Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at manalangin sa ating Diyos na nakikinig sa ating panalangin, sa isang taus-pusong naghahandog at nag-aalay sa Kanya. Sa bawat dalangin sabihin natin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Paraking Santa Iglesia, linga panesa ng kabilugan na tao, emuingke ang kaladua, nune pati na ingke ang katawan, abinena naman ng Diyos king tao, ipanalangin ka king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok ning bansa, lingunan dasanang masalese, ing kalusugan daring tao, bilang metong karing manimunarang katungkulan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing kayanakan, ero sana abuswan ding karelang katawan, kapamilatan ding kakulangan pamanudtod, pamanyubok karing makabawal na panulo, pamaglasing, pamagsapalaran karing sakit, amalyaring iwasan at aliwa pa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kay katang makatipon nga ni Keti, adwanta sana king Diyos, ding kay katang katawan, at ding sablarang pangimot, bano nga ba agamit para king kayang ikaligaya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami.
Nginiadwan tapo yung sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, darami laki ka, ring katawan mit kaladwa. Agamit bilasana, at pangking kapurian mo, at king kekang ikaligaya. Hindi hadon mi, king lagyo ng Heso Kristong ginumi, ang mabibit magari, manggaman king alanganga. Amen. Manalayin kay pangamalang kapatad, banitin kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupayam. Tapane saning ginuiting daon karenggamat mo. Kay kapuri ang panikaligaya ni Lagyon. Alata mo ating mabilog ng banala kapulungan. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting ain, adaraon mikeka, king kasalpantayanan, at busan mong inkasakitan, bibit-bitan ming mitnong lugod, maging meto niyang sakripisyo, ning kapurian, king kekang ligaya. Itingan na doon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo, mantabi kay kayo, Eka antimurin. itas yula reng puso yo, Atas na laking ginoo. pasalamatan tayong ginoo, at Diyos tamo. Karapat dapat ampon matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid. Sukat at makakabos. Ing puriyan at pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa. Diyos king alangang galubos maipaya. Kapamilatan ang Yesu Kristong ginumi. King dali siya lugod pag masusyan mi ing kayang kamatayan. King mabi kasalpantiyanon, papasyag ming kayang pangasubing mebi. King ganapakapanaligan, panayan ming panyatang ng medmong kaligayan. Ulinita kami ring sablang koro, ring anghel, karing banwa. Daralit ming kekang ligaya lantok ng naming babye, kapurian keka. Ing kekang ligaya. Ikapining banaluin pa, iking sibol, ning sablang kabanalan, o linitay panigapumi, itugtog ming espiritu mo, timay titipang ambun, kareting ayin mi, ban pa banalanala, at para kaya kami gawa na lang katawan at dayam,
ng ginuming Yesu Kristo. At tatandaan mi pa, kanitang bengi mi pagtaksilan niya, at bayan akusang nagdinaw ng Biyena, king pamaylas at kamatayana, kinuwaning tinape, pepasalamata na kat pinuri, pirasan na dinwang iti, kareng disipulo na nga na, kunan niya iti kaingan at mangan kay kaniti, huling itiin ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman, kibaling apunan, kinuha na yung kalis, pasbay pe pasalamatan na kat pinuri, dinwang iti ka rin disipulo ng anak, kuwan iti kaingan, at minom kay kaniti, uling iti yung kalis ng daya ko, ing daya ng bay talang hanggang tipan, ami bubu, para kaya kayo't para karing sablang tao, ban kanita may patawaran na rin kasalanan, dapto niya iti bilang kapighaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyong hinigaganakan mi o mapamakadulong impa ng kamatayan at ing pangasubli ng mebye. Daraw mi kaya kaiting tinapi ning diating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepayarian mo kaming matampang talakadalapan mo't sumuyo kaya ka. Ikamingan sanang misulusulu king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kaming antimong metong ning banal ay espiritu. Ganakan meoy pa, ing banal na kapulungan mong makalaganap kimeto yato. Ban maganap yung ilugod, kambe ng Leo, ing papami. At i Florentino, yung obispo mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyo, king banala kapulungan mo. Gana ka muna naman, ding kapatad mi, amino na ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye. King pakalulu mo, idala mo la, ding sablang mayang nabiketang masalang arapan mo, pakaduluan mo kamingan. Gawan mo kamingan, karapat dapat, magkamit king bilanganga. Ban kambening Birhen Maria, no, na Birhen Maria, Induning Diyos, kambenang San Jose ng esposo, no, kambening mga apostol, ading sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka, king keka banding panawon, apor yan at apaligayin da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan na, kambenat kaya kaguming banal espiritu, sablang parangal at digaya, o Diyos, ipang lubos mayupaya, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Mapamintuking amayan tila pangabo sa bibuking bala ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Ibpami, at yung kabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo. Kiti sulip, antibanwa. Ingka kanan mi, King Aldo, ibiye mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sana mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawal kintukso, nun ikabos mo kami, King Sablang Marok. Ikabos mo kami, King Sablang Marok, o ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan, King Panawon min, ban King kasopan ng pakalulub, mitimawa kaming parati, King pamanalipan ng kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, King Sablang kaligaligan, kabang panay na pagsadyan mi, impanyatang namit mong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo.
Uling kaykain kayarian, ating kaipayan, ating ligaya, hanggaman king aranganga. O Diyos, si pami ginuming Yesu Kristo, sinabi na, karing apostol na, ing kapayapan, lalakwang ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Mula sana, babalikdan din kasalanan mi, nanimpansinan mi yung kasalpantianing banal na kapulungan mo. Laimeng pamayapan at pisan metungan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ni ginuman, tabi sana, kapilan man kaya kayo. Ipong may kakapatad, masya taming pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, paluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, Kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. ding malugod at maganakatamong ginoing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, noon tang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasming amana mo, kumayag na ako.
Dalangin tamo. Oy paming malugod, antina ning binayo mo kami at pepasilangan kimbanan mong kalam. Sapan mo keng marap mip mong tetagan, kaling kasakitan ning paintungol. At mo niya lalong maragulasikan ang loob, kaling keng kapatad, keng kasalukuyan dang pamangailangan. Tiyadon mi king kapamilatan ang Kristong, ginumi, ang ginuman tabi kaya kayo. Bindisyonan na kaning Diyos sa lubos mayupaya, ingid pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Mayari ng kakatang kapag masusya ng meta ng iniking lugod at kapayapa ng Kristo. Salamat King Diyos at dakal po salamat. May pros gandang araw. Marami pong salamat. Deta pong mag-birthday, ang pong mag-anniversaries.